Si arni ingdeng 31 apharman along neli Rongpi Silun ahin pen hedi vangbom vangbom pen jo poster Christine Teron pen setame chetong loklo. Arni ding-o pen alanglitum aphan kachetongji lapen neli channel aphan masap sok kehep kelongji aphan alanglitum aphan kachetongji aphan hedi apor cho-enpiklo don atum seta apor keme pinong ave. Labangso ingdeng 31 apharman along Langmen Amei ketalon along kijutsi anong ave, lunkan amalin anong ave along abang, finally Christine Teron sir pen chetonglo. Kosonlo sir, la neli channel kelang arat aphan lapen nangli introduction chipitha sir. Kadokave ta chinilo neli pini la phutup chikup ke jo, setame Karbi asimbon do jo, la Jamborong. Jamborong na neli men do. Ayo, simi le pusi tura Christine Teron pa Jamborong. Yeah, yeah, yeah. Amatsi hedi ning arongpiklo alangli YouTube channel akimi lang, pusitame alangli ingtang ikreng alangli ke paduk o, lapen alangli YouTube channel abang ke Rongpi Salon pu la chu kangtip lahai arje pame an ke kenangji pulo tangte alangli alongsi do-etlo. Yes, yes, yes. Lasi ol ka mane Karbi Anglong arat do-an, jirpo jirpi do-an hedi, sarpi sarpo ke apharman alangliphan ke chinilo kadi Karbi mane arat do-an aphan. To, ante neli channel kelang ajirpo jirpi do-an aphan pinong ave, mesen mesen a message kipi kangtung do-i ma sir nangli ahin pen to. Oh, neli ahin pen kipuji pu abang ke, alangli YouTube channel ta akimi lapen ke alangli sai kepaklang mate video kepaklangji anta akimi saide, chu kangtip pen ne abang ilitum Karbi atum akhei pen abang ke eklongle lang, lason YouTube along abang ke kaprek kaprek sai keklemlo setame alangli ahin pen kepaklang pon thek apot ta ning sampiklo, choro parpiklo, lapen la-an sose kepapeng kepachethang aphan ta nanglitum rat do-an atum setame choningriklo, a video share iktha, neli ta share ikpo, lapen ke alangli kemang asai along ta pachun nang lapen YouTube channel setame lapu-an sose pachethang nang, anke Karbi akhei atum ta kethek kere dolo pu pachethan nang. Yes, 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 ekdom choro parpiklo alangliphan tame, neli tame ning klarsap pen alangliphan welcome pilo, most welcome. Thank you, kurvangthu. Lapen neli channel kelang arat do-an aphan, neli jirpo jirpi do-an aphan, neli fan do-an aphan masapso nangli ke lunsepo, lunsepo ta lunsepo apot masapso jumesen ijir ethe theni pen tame parjutha sir. Chonghong prong po athe. Chong ne, neli ke Priyanka Chopra aphan ning dokpik lapen ladak Dongmukak ta Priyanka pu amen do tahai mene lasi. Ne dok ne Priyanka, ala chelo jo America, ne kedo ver ke dak Dongmukak, ne long ave de lake tangka. Oh, oh, oh. Ne ning kedo ke Priyanka Chopra, chelo jo ke ha America. Ado duni chorju ke Miss Katrina, alang ke shooting damlo ha Kolkata. Ne lapen det theklong Karina, ardi jangko longlong de malaria. Amat keso dang kelang ke ong sopi Rengka, amat longdunde detlo Priyanka. Oh, yeah. Motor ne teni, yeah, un-e Priyanka, yeah, Chopra, langdun verjin ne hadi pu cinema, langdun verjin ne dak Dongmukak cinema along. Yeah. Oh, yes, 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 choro lo. Neli abang ke cheprek o pini abang ke lapuson apindeng lapu-an nangtheklong det hai pin, ta pini dak Lammet Amei along abang ke chepaprek chetlo. Oh, yes, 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 yes. Sar meng nangnaklo yo. Tapi chok tangte. Acha, acha, sir, nangliphan abang ke nongnam chethang klong apotsi nongve program along aphan nangli kachesi kachedang pen choklo kopi aphansi nangli ladak program along kachepatedunji aphan pini kachesi kachedang do ma sir, nangli ahin pen abang. Pini ave neli lapen neli jirpo atum pen kevang abang ke pini la lun pini abang ke paklangkle setame la methang Karbi Lammet Amei kepachethang along, amei along kachelangdun kangtung mate kacharlidun kangtung aphansi kevang, kacharlidun kangtung lasi kevang, lapen ke kopipi ason ma kedo ta nelitum langponlo, lapen ke chiniponlo, lasi lason thakthak kadokave ta Lammet Amei along vanglo pulo tangte, la Karbi lamthe mate pipi ma la methang akhei aphan kepaklangji laso kacharli aphansi, laso kacharliji aphan le kadokave ta chesik ik ra iknon, anke ilitum aphan ale dopo akhei aphan ta. Oh, choro lo, alangliphan tame. Sami do-an angbong ta nangli dong raje de. De, asam sa de, sa de. To, to, to. Oh, yes, oh, yes, oh, yes. Alangliphan ning sampiklo. Lapen ke labangso akulat along setame lapu adim kimi nangpi pu ta choropiklo. Oh, to, choro lo, puthot ilitum setame hedi, alangliphan setame achethe pading nang lapu. Mane ilitum aphan nangpajapon thekji aphan alangli ke nongnam chethang klonglo, apotsi ilitum YouTuber do-an setame alangliphan chinghon ra, alangliphan puthot angko kaprek a-step along akangtui angdeng along padonji aphan tame ilitum bor-i-hu lonang, athe ilitum ke chinghon vek nangpo, ilitum aphan ephrang nangkejaponji abangphu lo, alangli setame choro parpiklo, kardom, kurvangthu. Kardom, kurvangthu Karbi Lammet Amei, kardom lapen ke Rongpi Salon YouTube channel ahin pen kardom pajirlo, kardom. Kardom.